Caeau Fflandrys gan Michael Morpurgo, a da ni'n parhau gyda'r Pennod Bron yn Bedwar o'r gloch. Mae dechrau'r dydd yn awyr y nos. Dyw golau gwan y wawr ddim yno eto, ond mae'r nos yn sicr yn colli ei thywyllwch. Mae ceiliog yn canu can y bore ac yn dweud wrthyf yr hyn dwi'n ei wybod yn barod ac nad wyf eisiau ei gredu, sef y bydd y wawr yn torri, a hynny cyn bo hir iawn. Gartref, y bore oedd cerdded gyda Wil i'r ysgol, cicio ein ffordd drwy bentyrau o ddail yr hydref a sethru'r rhew ar y wyneb y pyllau, neu'r tri ohonom yn dod i fyny drwy'r goedwig ar ôl noson yn potio ar afon y cyrnol, ac yn cropian ar ein pedwar i wylio mochyn daear na wyddai ein bod ni yno. Yma, y bore yw dihuno bob dydd ar un teimlad o arswyd yng ngwaelod fy stumog, gan wybod y bydd yn rhaid i mi wynebu marwolaeth eto. Marwolaeth rhywun arall hyd yma, ond heddiw efallai fy marwolaeth i, ac mae hwn o bosib bydd y tro olaf i mi weld y wawr, fy niwrnod olaf ar y ddaear. Y cyfan sy'n wahanol am y bore hwn yw fy mod i'n gwybod pwy fydd yn marw, a sut bydd hynny'n digwydd. Dyw pethau ddim cyn ddrwg o edrych arni fel yna. Edrych arni fel yna, Tommy. Edrych arni fel yna. Roedd ni bob amser wedi dychmygu y bydd ni ar goll heb Wil wrth fy ymyl, a'r gwir amdani yw y gallwn fod wedi bod ar goll, ond i bai am y criw newydd o recriwtiaid a ymunodd â ni'n syth o gartref. Ac roedd ei hangen nhw arnom. Roedd ein hanner ni bron ar goll erbyn hyn, wedi ei lladd neu ei hanafu neu'n sal. Iddyn nhw, roedd y gweddill ohonom ni'n filwyr a oedd wedi caledu gan frwydro, hen ddynion a oedd wedi gweld y cyfan, ac felly i'w hedmygu, i'w parchu, a hyd yn oed i'w hofni rhyw ychydig mae'n debyg. Fy mod i'n dal i deimlo'n ifanc, dwi ddim yn credu fy mod i'n edrych yn ifanc, ddim bellach. Roedd Ifan a Sion bach a Mina'n hen filwyr nawr, ac roedden ni'n ymddwyn felly, yn cysuro neu'n dychryn y recriwtiaid newydd bob yn hael a'n hanesion, yn dod yn gyfeillion iddyn nhw neu'n tynnu eu coesau. Dwi'n credu bod ni'n tueddu i chwarae rhan roedden nhw'n ein rhoi i ni. Roedden ni'n ei mwynhau hi hefyd, yn enwedig Ifan a oedd yn fwy dyfeisgar na Sion a fi wrth adrodd ei hanesion. Roedd hyn i gyd yn rhoi llai o amser i mi boeni am fy ofnau fy hunan. Roedden ni'n llawer rhy brysur yn esgus bod yn rhywun arall. Am ychydig amser, roedd bywyd mor dawel ac y gallai fod ar y llinell flaen. Doedden ni ar almynwyr ddim yn gwneud llawer mwy na ffwynyddio ein gilydd gydag ambell belen siglec a ffatrolau nos. Yn y twll y mochel a'r ffosydd cyfyng, ni allai Sarjant Hanley hyd yn oed wneud llawer i wneud ein bywyd yn fwy diflas nag oedd yn barod, iddo wneud ei ore gyda archwiliadau ddiddiwedd a'r cosbau oedd yn dilyn o hynny. Roedd y gynnau'n dawel am ddyddiau bwy gilydd, disgleiriau hael y gwanwyn gan gynhesu ein cefnau a sychu'r mwd. Ac i goroni'r cyfan, roeddwn ni'n mynd i'r gwelyn sych, pleser prin, pleser gwirthiol. Roedd y llogod mawr yn dal yno, ac roedd y llau'n dwy arno'n gymaint ag erioed. Ond doedd hyn ddim byd o'i gymharu a'r cyfan roeddwn ni wedi bod drwyddo o'r blaen. Erbyn hyn, dwi'n meddwl bod y recriwtiaid newydd i gyd yn dechrau meddwl ein bod ni'r hen fechgyn wedi bod yn gorwylio ein hanesion caletach ac ymladd yn y ffosydd. Diflastod a Sarjant Hanley oedd y pethau gwaethaf roedden nhw wedi gorfod ei dioddef hyd yma. Ac roedd hi'n sicr yn wir, yn arbennig yn achos Ifan, ein bod ni wedi ymestyn ambell stori. Ond roedd Ifan, fel y gweddill ohonom, wedi adrodd hanesion
a oedd i raddau helaeth beth bynnag a rhyw gysylltiad â'r gwirionedd. Allai dim un ohonom, dim hyd yn oed ifan, fod wedi gallu dychmygu neu ddyfalu'r hyn a fyddai'n digwydd i ni ar y bore tawelaf o fis Mai, pan nad oeddwn ni'n ei ddisgwyl o gwbl. Roedd stand 2 ar y gris tanio gyda'r wawr wedi digwydd fel arfer. Nid oedd ond yn fater o drefn nawr, ac yn dipyn o blyndod hefyd. Roedd ymosodiadau'n digwydd gan amlaf gyda'r wawr, roeddwn ni'n gwybod hynny, ond ar ôl yr holl amser, doeddwn ni ddim yn disgwyl i unrhyw beth ddigwydd, a doedd dim wedi digwydd, ddim ers amser maith nawr. Roeddwn ni wedi ein twyllo gan yr awyr las efallai, neu gan ddiflastod llwyr. Roedd yr almeinwyr fel petaint wedi cwympo i gysgu, ac roedd hynny'n ein siwtio ni i'r dim. Roeddwn ni'n meddwl y gallwn ni neu gwympo i gysgu hefyd. Daeth y deffro'n sydyn. Roedd ni yn y twll ymochel, newydd ddechrau ysgrifennu llythyr adref. Dwi'n ysgrifennu at mam. Dwi ddim wedi ysgrifennu ers tro, a dwi'n teimlo'n euog am y peth. Mae blaen fy mhensil yn torri o hyd, a dwi'n ei naddu eto. Mae pawb arall yn gorwedd yn gysglyd yn yr haul, ni'n eistedd o gwmpas yn ysmygu a siarad. Mae Siôn bach yn glanhau ei reifl eto. Mae'n ffysglyd iawn am hynny o hyd. Nwy! Nwy! Mae'r grin codi ac yn atseinio ar hyd y ffos. Am eiliad, rydym wedi rhewi gan ofn. Rydym wedi ymarfer ar gyfer hyn dro ar ôl tro, ond serch hynny, rydym yn ymbalfalu'n drosgl yn wyllt am masgiau nwy. Gosodwch y bigdogau'n barod, mae Hanlin gweiddi, a ninnau'n dal wrthi orffwll yn ceisio tynnu'r masgiau nwy am ein chwynebau. Rydym ni'n cytio'n ein reiflau ac yn gosod y bigdogau. Rydyn ni ar y gris tanio'n edrych allan ar dir neb, ac yn ei weld yn rholio tuag atom, y cwmwl marwol, y clywsom gymaint amdano, ond nad ydym ni erioed wedi ei weld a'n llygaid a'n hunain tan nawr. Mae ei fysedd angheuol yn chwilio ei ffordd ymlaen, yn teimlo ei ffordd ymlaen, yn chwiffiau melyn hir, yn ffroeni amdanaf, yn chwilio amdanaf. Yna, wrth ddod o hyd i mi, mae'r nwyn troi ac yn dod yn syth amdanaf. Dwi'n gweiddi yn fy masg nwy, Iesu Grist, Iesu Grist. Mae'r nwyn dal i ddod, yn hofran dros ein weiren ni, drwy ein weiren ni, gan lyncu popeth yn ei wybr. Dwi'n clywed llais yr hyfforddwr yn fy mhen eto, yn ei weld yn gweiddi arnaf drwy ei fasg, pan eithom ni allan ar ein hymarfer diwethaf. Rwyt ti'n mynd i banig fanna, Griffiths. Mae masg nwy fel dew fachgen. Fe fydd yn gwneud gwerthiau i ti, ond mae'n rhaid i ti gael ffydd ynddo fe. Ond does gen i ddim ffydd ynddo fe. Dwi ddim yn credu mewn gwerthiau. Dim ond rhyw droedfedd i ffwrdd mae'r nwy nawr. Mewn eiliad bydd e arnau o'n cwmpas, a nofi. Dwi'n mynd i'n cwrcwd gan guddio fy hwyneb rhwng fy mhenliniau am dwylo dros fy helmed a gweddio y bydd yn hofran dros fy mhen, dros ben y ffos ac yn chwilio am rhywun arall. Ond dyw e ddim yn gwneud. Mae o'n cwmpas i gyd. Dwi'n dweud wrtho fy hunan, na fydda fi'n anadlu, na cha fi anadlu. Drwy darth melyn, dwi'n gweld y nwy yn llenwi'r ffos. Mae'n llithroi'r tyllau ymochel, yn ymgordeddu i bob twll a chornel, yn chwilio amdanaf. Mae'n chwilio am bob un ohonom, i'n lladd ni, bob un ohonom. Ond dwi'n dal ddim yn anadlu. Dwi'n gweld dynion yn rhedeg, yn baglu, yn cwympo. Dwi'n clywed ifan yn gweiddi arnaf. Wedyn mae'n cytio ynof ac rydyn ni'n rhedeg. Mae'n rhaid i mi anadlu nawr. Allai ddim rhedeg heb anadlu. Ar masg yn fy nallu braidd, dwi'n baglu a chwympo, gan fwrw fy mhen
yn erbyn wal y ffos, hyd nes fy mod i'n hanner ymwybodol. Mae fy masg nwy wedi dod i ffwrdd. Dwi'n ei dynnu i lawr, ond dwi wedi anadlu i mewn, a dwi'n gwybod yn barod ei bod hi'n rhy hwyr. Mae fy llygaid yn llosgi. Mae fy ysgyfaint yn llosgi. Dwi'n pesychu, yn cyfogi, yn tacu. Does dim gwahaniaeth ble dwi'n rhedeg, ond i mi ddianc rhag y nwy. Dwi allan ohono. Dwi'n tynnu fy masg i ffwrdd, yn llywcio awyr iach. Wedyn, dwi ar fy mhedwar, yn chwydu fy mherfedd. Ar ôl i'r gweithaf ddod i ben o'r diwedd, dwi'n edrych i fyny drwy lygaid pŵl llawn decrau. Mae almaenwr mewn masg nwy yn sefyll uwch fy mhen, a'i reifl yn anelu at fy mhen. Does dim reifl gen i. Dyma'r diwedd. Dwi'n ymbaratoi, ond dyw e ddim yn saethu. Mae'n gostwng ei reifl yn araf. Go, boi, medde'r almaenwr, gan wneud arwydd a'i reifl y dyw yn fynd. Go, Tommy, go. Felly drwy fympwy rhyw almaenwr caredig ac anhysbys, llwyddais i oroesi a dianc. Yn ddiweddarach, nôl yn ein esbyty ni, clywais ein bod wedi gwrthymosod, wedi gyrru'r almaenwyr nôl ac wedi ailfeiddiannu ein ffosydd ar y llinell blaen. Ond o'r hyn y gallwn weld o'n cwmpas i gyd, bu'n rhaid tawyn ddryd. Sefais yn rhes gyda gweddill y clwyfedig i weld y meddyg. Golchodd fy llygaid allan a'i harchwilio a grandawodd ar fy mrest. Gweithaf fy holl besychu, dywedodd fy mod yn ffit. Rwy ti'n lwcus, dim ond chwa o'r nwy ges ti siŵr o fod, meddai. Wrth i mi gerdded y maith, dyma fi'n mynd heibio i'r lleill, y rhai nad oedd wedi bod mor lwcus. Roedd yn gorwedd yn ei hyd yn yr haul, llawer ohonynt yn wynebau roedd yn ei hadnabod, ac na fyddwn byth yn ei gweld eto. Ffrindiau roedd wedi byw gyda nhw, cellwair gyda nhw, chwarae cardiau gyda nhw, ymladd gyda nhw. Chwiliais am ifan yn ei mysg nhw, doedd e ddim yno, ond roedd Siôn bach yno, y corff olaf yn y rhes. Roedd yn gorwedd mor llonydd, roedd sionc yn y gwair gwyrdd ar ei drowsus. Pan gyrhaeddais nôl i'r gwersyll gorffwys yn noson honno, roedd ifan ar ei ben ei hun yn y babell. Edrychodd arnaf yn syn, fel petai wedi gweld ysbryd. Pan ddwedais wrtho am Siôn bach, roedd dacrau'n cronni yn ei lygaid, mor wahanol i'r arfer. Buon ni'n adrodd ein storïau dianc dros fwg o 10 poeth melys. Pan ddaeth yr ymosodiad nwy, roedd ifan wedi rhedeg fel fi, fel y rhan fwyaf ohonon ni, ond gyda rhai o'r lleill, roedd e wedyn wedi ailffurfio yn y ffos wrth gefn, ac wedi bod yn rhan o'r gwrth ymosodiad. Rydyn ni'n dal yma, Tommy, rydyn ni'n fyw, meddai, a dyna beth sy'n bwysig, mae'n debyg. Yn anffodus, mae horrible bloody Hanwy yn fyw hefyd, ond o leiaf mae gen i chydig o newyddion da i ti. Chwifiodd 2 lythyr ataf. Mae 2 i ti y diawl lwcus. Does neb gartref yn ysgrifennu ata i. Dim syndod mae'n debyg, achos dydyn nhw ddim yn gallu ysgrifennu ydyn nhw. Wel, mae fy chwaer yn gallu, ond does dim Cymraeg rhynnong ni, ddim rhagor. Hei, Tommy, fe gei di ddarllen dy rai di'n uchel i mi, ac wedyn gallai esgus eu bod nhw wedi ysgrifennu ata i hefyd. Dere, Tommy, dwi'n gwrando. Gorweddodd nôl, rhoi ei ddwylo o dan ei ben a chau ei lygaid. Doedd dim llawer o ddewis gyda fi. Maen nhw i gyd gyda fi nawr, fy llythyrau olaf un o gartref. Ceisiais gadw'r lleill i gyd, ond aeth rhai ar goll, ac roedd rhai eraill wedi glychu mor aml fel ei bod hi'n amhosib ei darllen, ac roedd yn rhaid i mi eu taflu. Ond dwi wedi gofalu am y rhain yn ofalus dros ben, achos bod pawb dwi'n ei garu ynddyn nhw. Dwi'n ei cadw nhw mewn papur cwyr yn fy mhoced yn agos at fy nghalon. Dwi wedi ei darllen nhw dro ar ôl tro,
A phob tro dwi'n gallu clywed ei lleisiau yn y geiriau, gweld ei hwynebau yn yr ysgrifen. Dwi eisiau eu darllen nhw'n uchel eto nawr, yn union fel y darllenais nhw i Ifan y tro cyntaf hwnnw yn y babell. Yn gyntaf, llythyr mam, achos dyna'r llythyr a ddarllenais i gyntaf y pryd hwnnw. Fy anwyl fab, gobeithio dy fod yn iach. Mae gan I newydd da iawn i'w hadrodd I ti. Ddydd llun diwethaf yn y bore bach, ganwyd bachgen bach I Mair. Yn naturiol, rydym I gyd wrth ein bodd. Gallu di ddychmygu ein syndod a'n llawenydd hefyd, pan atebais gnoc ar y drws rai nag wythnos yn ddiweddarach a gweld dy frawd Wil yno'n sefyll. Mae'n edrych yn dyneuach nag oedd ac yn llawer henach hefyd. Dwi ddim yn meddwl ei fod wedi bod yn bwyta digon, a dwi wedi dweud wrtho fod yn rhaid iddo wneud o hyn ymlaen. Mae'n dweud eich bod chi'n cael amser da gyda'ch gilydd draw yng Ngwlad Belg, gweithaf popeth rydyn ni'n ei ddarllen yn y papurau. Mae pawb dwi'n ei weld yn y pentref yn holi amdanat, hyd yn oed dy hen fodryb. Hi oedd y cyntaf I ddod I weld y babi. Dywedodd hi, ei fod yn olygus, fod ei glustiau braidd yn hir. Dyw hynny ddim yn wir wrth gwrs, ac ymsetiodd Mair yn fawr. Pan mae hi wastad yn dweud pethau mor gas. O ran y cyrnol, petai ni'n credu popeth mae'n ei ddweud, gallai ennill y rhyfel yma ar ei ben ei hun. Roedd dy dad yn dweud calon y gwir amdano. Mae llawer o bethau wedi newid yn y pentref, ac nid gwell chwaith. Mae mwy a mwy o'n dynion ifanc yn mynd I listio drwy'r amser. Pryn fod digon o ddynion ar ôl I weithio ar y tir. Mae'r cloddiau heb eu torri a llawer o gaeau'n cael eu gadael yn freunar. Mae'n flin gen I ddweud bod Elfed a Margaret Powell wedi cael newyddion mis diwethaf na bydd Gwilym yn dod adref. Mae'n debyg iddo farw o'i glwyfau yn Ffrainc. Ond mae ymweliad byr Wil a genedigaeth y babi wedi ein lloni ni I gyd. Mae Wil yn dweud wrthym y bydd ymosodiad mawr arall cyn hir, ac wedyn y bydd y rhyfel wedi ennill ac ar ben. Rydyn ni'n gweddio ei fod yn iawn. Anwyl fab, hyd yn oed gyda Wil gartref, gyda Sam mawr a Mair a'r baba newydd, mae'r cartref bach hwn yn teimlo'n wag, achos nad wyt ti gyda ni. Tir dathre'n ddiogel, ac yn fuan, dy anwyl fam. Ac roedd o bys Sam mawr mewn inc ar waelod y dudalen fel arfer, a'i enw ar ei bwys mewn ysgrifen fawr fel traed brain. Felly dyna'r yn ei gael meddai Ifan yn sydyn ac yn gas. Amser da. Pam mae'n dweud hynny wrthyn nhw? Pam nad yw e'n dweud wrthyn nhw, fel mae hi go iawn yma, ei bod hi'n llanast llwyr yma, bod dynion da, miloedd ohonyn nhw, yn marw dros ddim byd, dros ddim byd. Fydd wedi'i wrthyn nhw, rho hanner cyfle I ni, ac fydd wedi'i wrthyn nhw. Y dynion na fuodd farw heddiw, oedden nhw'n cael amser da? Oedden nhw? Doedd ni erioed wedi gweld Ifan yn gynddeiriog fel hyn o'r blaen. Fe oedd yr un oedd yn cellwair, y tynnwr coes, yr un oedd bob amser yn chwarae'r ffwl. Rholiodd ar ei ochr, a'i gefn ataf, a siaradodd o ddim eto. Felly darllenais y llythyr nesaf I mi fy hunan. Llythyr oddi wrth Wil oedd y rhan fwyaf ohono beth bynnag. Yn wahanol I mam, roedd e wedi gwneud llawer o gamgymeriadau ac wedi croesi allan, felly roedd ei lythyr yn llawer mwy anodd ei ddarllen. Anwyl preifat Griffiths. Dwi gartref eto fel y gweli di Tommy. Gwell hwyr na hwyrach os dywedon nhw. Dwi'n dad bawch ac rwyt ti'n ewythyr bawch i'r bachgen bach mwyaf golygus a welaist erioed. Trienni nad wyt ti'n gallu ei weld e, ond fe wneud di a chyn hir gobeithio. Mae Mair yn dweud ei fod hyd yn oed yn fwy golygus na'i dad, a dwi'n na'n hollol siŵr nad yw hynny'n wir.
Mae Sam mawr yn eistedd gyda fe pan fydd yn cysgu. Fel roedd yn arfer gwneud gyda Meg. Mae e'n poeni y byddaf yn mynd i ffwrdd eto cyn hir, fel y byddaf wrth gwrs. Dyw e ddim yn deall sut galle, ble rydyn ni wedi bod na beth rydyn ni wedi bod yn ei wneud, a byddai'n well gen i beidio a dweud wrtho. Byddai'n well gen i beidio a dweud wrth neb. Ar ôl i mi ddod allan o'r ysbyty, llwyddais i gael tritiau o wyliau'n unig, a dim ond diwrnod sydd ar ôl. Fe wnaeth y defnydd gorau ohono. Yn olaf, dylech wybod ein bod ni i gyd wedi penderfynu mae Tommy fydd enw'r un bach. Bob tro rydyn ni'n dweud ei enw, mae'n gwneud i mi feddwl dy fod ti yma gyda ni, fel y byddem ni i gyd yn dymuno. Mae Mair wedi dweud ei bod hi eisiau ysgrifennu pwt hefyd, felly wna i gau pen y modwl nawr. Dy frawd Will, neu'n preifat Griffiths arall. Anwyl Tommy, ysgrifennaf i roi gwybod fy mod wedi dweud wrth Tommy bach am ei ewythr dewr, ac fel y byddwn ni gyd gyda'n gilydd unwaith eto pan fydd y rhyfel erchyll yma ar ben. Mae dy lygaid glas di ganddo, gwallt tywyll Will, a gwen lydan Sam mawr. Oherwydd hyn i gyd, dwi'n ei garu'n fwy nag y gallaf ddweud. Cofian, Mair. Cadwais y ddau lythyr yma gyda fi, gan ei darllen a'i hail ddarllen, hyd nes fy mod bron yn ei gwybod ar fy nghof. Cadw nhw fi i fynd yn ystod y dyddiau nesaf. Ohonynt, cefais obaith y byddai Will yn dychwelyd, a'r nerth roedd ei angen arnaf i'm hatal fy hunan rhag mynd yn ddol.